Hmm. Hmm. More pa. Yummy. Biko. Haman biko ma. Sige lang, maligo makaron. Dali ako magligo na ta. Ano man yan? Asus. Asus eh. Sige na, nguyain na yan. Nguyain na. Ayaw mo na? Busog na yan. Takpan ko na to. Sige, mamaya na naman yan. Ha? Milo. Milo. Kuya, Milo. Ay, tapon. Hindi lang, magligo man karon. Yun na. Naya lang, uguan, duot.